Civui lentecelh kong he tawi tein ka vun chim ta lai. Zeiruangah dah civui ah hin lente nan i celh ti cun what power um ti lo, thlarau ṭhawnnak um ti lo caah kan van a sang i siyung yi tuahnak ah lente in lentecelhnak in kan hman ti a si. Khoika dah civui an rak tuah hmasa bik tiah cun lamkaltu zeidah dah civui an rak tuah hmasa bik? Lamkaltu dal 15 ah civui a hmasa bik te an rak tuah i cu civui an rak tuah ahcun lentecelh cu vun chim hlah zeidah an ceih zumhnak hmaan le hmaan lo kong kha fak pin an rak i ceih cucu civui an rak tuah lio i an hmanmi si. Kannih lio ahcun piantharnak piantharnak kan ram i a len hlan i civui kan rak tuah hin zeidah kan rak tuah tiah cun nungak tlangval nih hin keden phanat angki thilthuam kan i hlan i ahohmanh nih Bible kan i ken lo i hlasak kan i zuam ciammam i phungchim hi zan khat phung an chim ahhin minute 20 30 an rak chim i phungchim sau paohpaoh hi kan mit hi thal siseh law kan rak kah dih hna hnga. Phungchim sau cu kan rak huat taktak. Nungak tlangval kan nih lei ahcun civui ah hin minung a thong in kan rak chuak. Kanmah hna tlanval lio ah hin minung a thong in kan chuak i cu a thong nungak tlangval nih zeidah kan zoh te cun khuazei nungak dai dawh, khuazei tlangval dai dawh ti kha civui kan chuahpi mi si. Khatalei khel in cu civui cu nupi kawlnak le va kawlnak ah cang i civui ah nau a sem zong tampi um, ai ṭhi ummi zong tampi kan rak um. Zeiruang dah si tiah cun chim awk bia kan rak ngei lo i mi nun a cawmtu bia kan rak ngei lo i vansan ah civui kha entertainment in kan rak kalpi i mino i nuam hna seh kan rak ti i mino nuamhnak le entertain tuahnak ah civui program kha kan hman. A sullam cu Jesuh kha khuhdung kan khan i Jesuh min in mino kha zeidah kan tuah? Entertainment kan tuahpi hna. A sual taktakmi si cucu. Nihin US ram nan ra phak tiang zong in nan pehzulh ding a simi cu ngaihchia taktak a si. Civui i kan i ton ah hin a bia bak chim i thla bak cam ding i mino an i ṭhangh khawh nakhnga ding ca thlarau le a bia an kalpi ding ah khan bawlung nan chuih a taktak si. Tlawmpal te kan Khrihfabu kong tete ka vun khang ta lai. Kan Khrihfabu 2005 in Baptist in Baptist ah a ummi kan si cu nan hngal lai dah te ka zumh. Ei Khrihfabu kan chuan atu tiang ah civui kan tuah ah hin kan nih cu civui ah hin thil ṭha zong i hruk ngam si lo. Thil tleu zukzak tuk le thil ṭauh tuk i hruk hi piangthar ram ahcun mi hmai khah sasai hi si lo. Ei an thilhruk le an puan ei hi yuyu tein pumhnak ah kan kal hna i zan ah hin zan khuadei thla kan cam i a hlehcia in thla kan cam. Nina ni khua nih thla an cam lai cu zan cu zan cu ni khua ni khua tiah kan ti i civui kan ngeih chung hi zan khuadei te bak thlacam a si. A zei len te thil cu dah na vun ceih cawnpiaknak le Pathian biachim le thangthat le thlacam bakin nihin ni tiang hi civui ah kan hmang i kan civui hi sullam a ngei ngaingai. Civui hna i lente i celh cu mino a zaza hna nan i ton i referee le football lente celhnak khan nan chuah bawlung nan chuih cu a pa taktak khanak i thawngṭha chimnak i caan ṭha deuh khoika dah nan hmuh ti. Cucaah civui le civui nan tuah ah hin zeitik hmanh ah lente celhnak i hman hi vansan bia i tuahmi si caah hi lente celhnak nan tuahnak nih hin zeidah an langhter hna tiah cun thlarau lei in siaherhnak ngeih ti lonak le thlarau lei in zawnruahnak kan ngeih ti lo vansan i mino siyung i tuah khi si. Hi vansan taktak Bible lo ning bak a si ti kha chim ka duhmi si.